E come si inizia in una modalità dove si gioca a basket, scusate? Chiacciamo quella palla in faccia a stregato! Sì! Effettivamente è una buona idea Ben ritornati ragazzi su Roblox, oggi modalità di basket Perché modalità di basket? Non lo so, ma è molto bella però, eh E poi possiamo fare i falli a stregato, lo prestiamo Ma non è vero! Allora, aspetta che... Ma non è vero con noi! Aspetta che devo capire come funziona, stai fermo un attimo... No, perché hai fatto questo? Beh, non lo so! Oh, israeli! Che schifo! Ho le manine lunghe, tocco tutto, lo so stupido! Voleva rubarti la scena! Stre, dovevo capire io le cose, tu, tu, perché tocchi? Perché sei così stupido? Perché? Perché lo so, non abbiamo andato sempre detto! E ora la palla, chi se l'è presa? Dov'è la palla? Ah, ecco, aspetta, ma io in che squadra mi trovo? Oh, è mia, voglio te la passo! Eh, la vorrei, sì No, la siamo io! Tu sei con me e con Stre Ho capito, e quindi io sono in squadra con quella... In quella scriffezza di... Vai, prendila, vai! Eh, ci sto a provare, fratello, è un botto difficilissimo No, guarda, guarda... Ma guardi! No, vabbè... È vostra, è vostra! Eh, no, ma oh, ma è... Sto gioco è veramente impossibile? No! Oh, oh! No, ti tiro la palla! Stai in posizione! Io non ho toccato palla, eh! Non ho toccato palla da inizio! Sto fermo! Come sai fa? Tira! Così, to! Palla! Non ho toccato lo Marco! Cosa posso fare? Oh, hai visto cosa ho fatto? Oh, che campione! Eh! Ah, vi dribblo! Oh, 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 vi dribblo! No, Elena! Dovete poter tirare la palla? Da questa parte! Ah, guarda, guarda come vi dribblo che voi ve la volete troppo! Eh, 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 eh! Oppala! Ah! Non mi aspetta! Eh? No! No! Cosa è successo? Hai aspettato troppo, eh! Il suo mare non hai guidato! Eh, questo è... Eh, questo è difficile, eh, ragazzi! Bisogna un po'. Ci vuole la Laura! Che vuoi, imbecille! Quel clown di mia sorella! Eia! Mi ha guardato schifato e mi ha detto che se il sole bascia i balli a me hanno lasciato nell'ombra per anni! No! No! Fottile! Eh, non mi importa! Come non ti importa? Spero che tu abbia sofferto molto, comunque! Sì, ho sofferto tantissimo! Strei, strei, e passa! Passo! E passa! Passa la palla! E passa! Passa la palla! Passa! Passa! Aiuto! Passa sta palla! Passa la palla! Devo avvicinarmi di là! Passa! Oh! Passa! Passa la palla! Passa la palla! Passa la palla! Eh, vaffanculo! No, non devo andare! Devo fermarmi prima! Perché se entro nell'area lì, non posso più! Penso! Ricordati che devi palleggiare! Se vuoi mia mamma te lo insegna! Eh! Tua mamma è brava a palleggiare! Eh, le hai presi tutte! Eh sì, bravissimo! Oh, aspetta questo! Robagliela palla, mica! Eh, eh, presa! No! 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 Vai di nuovo! Ed è sempre mia! Ed è sempre mia! No, no! Ti blocco! Ti blocco! No! E niente! Oh sì! Ed è sempre sua! No! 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 Canestro! Canestro! Le palle! Lo hai fatto! Reggioso! Oh, finalmente! Finalmente un canestro di questo gioco! Non dobbiamo fare le modalità di sport, ragazzi! Siamo tutti da divano qui e non riusciamo a fare... Mamma mia! Oh, oh! Devo... È il posto! È il nostro! Strei! Passami per me! Strei! Strei, passaggio lungo! Ma certo! Vai! Sì! Sono libero! Te! Sono libero! Eh! Vabbè! Sì! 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 Passa! No! No! Come si fa? Passa! Vai! Passate! Vieni a sta palla! Passa! Mettiti dietro di me! Passa! Oh yeah! Mamma mia! Ti blocco! Mamma mia! Di il collega che ti blocco! No! No! Ti prego! Ah! Io prendo un pelo! Mannaggia! Sì! Rubo la palla! Rubo la lancio! Eh! Che passaggio! Mamma mia! Che passaggio! Mamma mia! Che duri! Ah! Lei l'ho presa! Ma è arrivata! Eh! Ma è troppo scarso! Oh! Mamma mia! Ma sei troppo forte! Mamma mia! Io! Ah! Su cazzo! Ci dai un consiglio per palleggiare meglio? Eh! Devi chiedere anche a tua madre! Potrebbe essere un'idea! Ah! Farà come il rimbalzo per la palla! Torni! È bravo! È bravo! Te l'ho presa! Ho la tirata! Ok! Mi rispetto! Mamma mia! Guarda come mi allungo per prendere la palla! Mamma mia! Non me la prendi questa volta! Mi sembra di essere le madri di tutti voi! No! No! Ma come? Vabbè! No! Non riesco a... Sottrarla! Vai Lion! Dribbling! Non c'è il suo frattempo! Buttatevi addosso! Continuazioni! Stop! No! Dai! Non è giusto! No! Ed è sempre sua! Ma è sempre sua! È sempre sua! No! Non bloccatela! No! No! Però anche voi dovete trovare! Bravo! Vai! Vai! Vai a canestro! Vai a canestro! Ma che la pazzi! Io l'ho fatta! Ti ho fatto! Oh! Ma! Mamma mia! Ma che schifo! Ma che passate? È sempre sua! No! No! È niente! È più difficile del previsto! Attenzione! Vai! Vai! Fratello! È sempre la sua! Non passa la palla! E' niente E' veramente difficile Vai Alex Fai un'azione Concludila Passaggio Passaggio Non so che sto facendo Vai a canestro Alex Pluton Piscale Goal Goal Ma non sai neanche che spazio stiamo facendo Mia madre E' da piccolo Era così brava a maneggiare le palle di palle a canestro Che mi portava sempre in campo a fare i canestri Ah si si Con un fatto di uomini arbitri Ciucciava un po' eh No No Nel senso che è una scarsa È una scarsa La faccia dove Te la sottrago Non ci credo E' niente E' impossibile E' mia E' l'ultimo minuto Passa Passa La palla Esatto È tutto unto e sudato Tirami la palla Alex Vai che sei stupido Vai vai No a me Passa da me dai No No È difficile Ti driblo Si Ti driblo Si driblo la madre Aspetta Dai Lo so stata Lo so stata Hai fatto fallo Dribbling pazzesco Ma se non è la palla Troppo presto Non vuol dire nulla Cosa vuol dire presto o tardi Passaggio passaggio Alex vai a canestro Vai a canestro Piede questo Non è canestro Passi indietro Te lo sottratta Te lo sottratta Questa volta è sua Vai che ce la fai Questa volta è sua Ma porca trota È bellissimo Ti giuro è veramente La porca trota È nostra è nostra Aspetta che lo raggiungo Ok Però non è finita È finito il primo quarto Ma quanto dura Una partita di basket Ragazzi Vabbè Io sono qui per vincere Ma andiamoli a casa Siamo zero per voi A quattro per noi Io fossi in voi Proverei a farlo Dovete rimettere la palla a voi Io fratello ti faccio Un passaggio lungo Passaggio Perché farlo male Dimentico le i Perché sono troppo lunghe È mia È mia È mia Ma che c'è la palla Ti blocca Ti blocca Ha rubato la palla Passaggio Ok Buonissimo È incredibile È incredibile Brutti infami No No dai No Rubate come dico Ma guarda che quello È il canestro tuo Ma me l'ha bloccato È brutto Sì È in posizione L'aiuto Va bene Ci sto No Fermatelo Ma ci siamo L'aiuto Non c'è proprio Non c'è proprio Ma fratello È sempre mia No no Non puoi farlo No no È terribile Aspetta è ancora sua È bloccato È sempre troppo presto Devi aspettare un po' Non lo so come si gioca io Sono un uovo del gioco Vai vai Devo discarto Ma vai Fammi vedere Fammi vedere Senti da qua Da qua L'ha tirato Mamma mia Potevi fare Ma ti dovi un calcio Fratello Passa Me la sento Ah No Ma che Ragazzi Ma come è possibile Non c'è verso Ti assicuro Dai Eh vai Vai a canestro Vado a canestro No dai Vai a canestro Passa Passa da questa parte Ok Ti blocco Ti blocco Ti blocco Finalmente Che schifo No io Non ho la mentela Sì Red è inutile È vero Possesso palla Zero Io la passo sempre Loro non me la passano mai Passate la 10 10 dai Vai a canestro Vai anche tu Sei un po' inutile però Perché non hai capito Che devi andare a canestro Mi è sdraiata in terra Che stupida Ecco Mi ha fatto falla Mamma mia Mamma mia È possibile Ho iniziato a prenderci la mano Ragazzi A questo punto Non si può più fermare Il laionico possente Dai Non prendimela dalla mano Se hai coraggio Mi aiuti a tenere in mano Questa pallina Ho le mani così piccole Che non mi ci sto in mano Questa pallona Ma no È proprio contro di me Tiro Non lo voglio fare Ma lo faccio per forza Perché lui fa veramente ribrezzo Non è bene No Intanto sono da tuo compagno No Ho sbagliato Oh Molla sta palla Biscialone Vai Anna Passa Te la passo La strega Te la passa a te Vai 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 fratello Mamma mia Difendete Difendo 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 No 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 Ma tre tonte Ragazzi però Potete Potete riuscire a fare almeno un canestro È impossibile Ma che ti ha insegnato a giocare Lebron James Lebron James Passaggio Passaggio Attenzione No Allora Ti stavi trattenendo fino ad ora In realtà sei Fammi vedere Fammi vedere il tuo meglio Fammi vedere il tuo meglio Ecco Veniamo subito Vai Anna Passa Vai Stavolta vi faccio vedere Oh Vieni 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 Chi è che sta perdendo 13 a 2 Noi Voglio cambiare squadra Non è possibile Ti volevo dare una pizza All'urido Ma come diretti Facciamo fallo su Alex No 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 Lebron Schiacciato No Ha sbagliato La palla è tornata in mano la Ionica questa volta Attenzione Attenzione Placcate Vai Lion Ma io possa Ha sbagliato Mannaggia la miseria Sossona Eh questa è difficile No Un tiro arduo Va bene Vai fatelo 10 Dai Eh ci viene Te l'ho fregata Vado fuori dall'area E Porca No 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 Mia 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 Attenzione il maiale Passaggio Il maiale in possesso palla Corro Passa la palla Al micro Pislissimo Passo Maledetti Guarda che gioco di squadra Però eh No No Non è possibile È tornata in mano la Ionica per un tiro fotonico Non ce la farai questa volta Non è possibile Ma porca Sozzona Ma è impossibile Guarda No Difendo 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 No Ma porca Ma non ce l'hai verso Non ce l'hai verso Non ce l'hai verso Gioco di squadra Gioco di squadra Vado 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 Passo di nuovo Incredibile Mi intercetto Ma quanto se ne passano loro Non ti driblo Non ti driblo Passa l'urido Non ci ha fatto intercettare C'è Però Però Comunque io ho pure una lamentela E Anna è totalmente inutile Anna Tu non gliela togli la palla Quando loro ce l'hanno Sto sentire male Vai fratello Anna Non ti parlo No non mi importa Se non mi parli È la verità Io t'ho vista Che loro avevano la palla E tu non gliela togliavi Non l'hai fatto Mentre parlavi Scusami Anna Cioè devi privarli della palla No Non ti parlo Non ti parlo Vabbè Però questo è palesemente Perché sai che ho ragione E quindi ti pizzica Non me ne frega Non ti parlo Passaggio Passaggio Oh l'urido Anna Togliti la palla Ce la stai facendo Tu a farlo Ciao Dai a palla mia Allora cosa vuoi da me Togliti la palla Come si fa E lo faccio Anna c'è scritto Co R Brutta rimbambita E tu ce la stai facendo No perché se fa Quando lo passano Anna ha fatto palla Schifosi È stato red Quel figlio della schifosa Ho fatto i passi Passa Anna Assolutamente no No l'hai tirata a tre Gravissimo Tieni lion vai È mia Tosello stavolta Non ce la farà Gli avviso Non passa la palla E porca miseria Ho finito No manca l'ultimo quarto Attenzione l'ultimo quarto Di partita Anna non Anna facciamo briefing Di squadra Non stai zitto Fattelo da solo Con stracato Facciamo una formazione A X Non mi hanno passato Una palla da quando Abbiamo iniziato a giocare Non mi ha parlato 10 Non te l'aspettavi questa Eh no Non me l'aspettavo Anche questa Anche questa Mi aspettavo Vai È in possesso Palla È in possesso Pezzo di Rubata Rubata Mia Mia Fai passaggio La faccia tua Tu hai fatto una cosa Che secondo me Ma pulita Secondo me Tu ti compri un botto di roba Adesso Non è fireplay questo Non è fireplay Non è fireplay Te l'ho proprio presa di mano Legalmente Non puoi segnare Secondo me Si scioppa un po' di roba Lui adesso Passa un po' sta palla Vai Fratellino Aspetta eh No Dai Ma dai però Ma dai Ed è sempre sua Ti fai la schiacciata Lion Anna incitami un po' almeno Però no Vai Lion Che schifo Anna Ma sono proprio Ultra offesa Tu non hai idea di quanto cavolo Sono offesa Passa sta palla Volevo provare Ma cosa vuoi provare Fai schifo No Eccolo Alex Alex Inizia a aprire un po' il negozio No Che devo comprare Allora secondo me Guarda Non c'è per caso No c'è una cassa Astuccio Skin Elite Su pelli Secondo me ti dà La skin della palla Alex Bellissimo Bello 250 robux È poco Prendi Ma è giusto Ma anche due Secondo me Ma come due Ma cosa sei generoso Attenzione Tira Eh questo Questo è perfetto Guarda lì Troppo forte 22 a 4 Dovevo fare il basketer Non il Il tuber No fratello adesso vinciamo noi Fiiati No sì Basta Vieni a provare un parmela Non ci riesci eh Non ci riesci Non posso Non posso Alex Nowson ti ha mandato Ma me l'hai comprata a me Te l'ho regalata una e una per me Che ruffiano Che ruffiano Che ruffiano Aspettate Guarda che ce l'hai nelle pelli E nelle casse Nelle casse non lo so dove sono le casse Vai in negozio E pelli Poi c'è l'astuccio skin elite Clicchi in like C'è scritto aperto uno È vero Grazie Alex Oh Mi è uscita la palla di soldi Che bella Bella Che ricco Però Anoella Cash money Ecco qua Mamma mia Passami sta palla Vediamo se ce l'ho Eh sì Eh ma che bella sta palla È bellissima È lussuoso Ma non ho più la palla Mi è uscita la palla di terra De la terra proprio Non ci posso credere Ma scusate Perché non ce l'ho più Lei ha rubato a loro È fuori È là fuori fratello Tira sta palla La tiro sei Eh guarda la mia palla a terra È tutta sgabirrata È bruttissimo Dammela Te la posso a lui Riesci a prenderla L'ha presa vai fratello Ed è sua Il signore Ma come fa Ma che ti fai 25 a 4 Questa è l'incentivo della palla Eh sì È molto più potente con la palla Bisogna provare un tiro più lontano Adesso tiro io Adesso tiro io Guarda come segno Io ti ho spinto da fare la metà campo Ma che schifo È schifo Un vero peccato Per uno scarso come te Eh hai visto Anna tira No Ma porca zuzza Mamma mia Cosa ti dè Vai fratellino Fai vai ce l'ho ce l'ho La palla la palla No è possibile Mamma mia Mamma mia Non è possibile Non è sempre preciso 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 Siamo vicini ai 30 punti ragazzi E punteggio sommo Per la modalità del basket Ragazzi Spaccia la palla Dai fratello vieni Fratello ma qual è il tuo nome da basketer Ah il mio nome da basketer È Lion Le palle che lancia lui Le prende solo La mamma di stregatto No Che è abile È abile Ah Arda quell'altro Che fa il gioco di squadra Gioco al passaggio Ah hai visto Hai visto Ah Bravo Bravo Vai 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 Passaggio passaggio Possesso palla Vado vado No Ma è bravo Bravo Hai visto Anch'io qualcosa so fare Sei l'unico che ha segnato Con la squadra di falliti No Ti blocco fratello No Era bellissimo Era un tiro interessante Ci triplo non me la prendi Questa volta la posso fare Tu lo tiri Pazzo Andalo Vieni Vieni Attenzione È difficile La passo La passo Me la intercetto Non è vero No la posso fare È impossibile La difficoltà La difficoltà Scarta questo Scarta questo Scarta questo No È mia Ma che l'ho fatto No No Non puoi segnare Sì Ma mamma mia 31 punti Ma come fai Hai fatto 3 punti 6 volte di seguito È perché devi tirare da fuori Capito Se tu tiri da qua Sei pazzesco Altrimenti tiri da qua sotto Ne fai di meno Capito È più facile Però cosa vuoi fare Stavano sfruttando il momento Guarda come palleggio La passo anche a poso A chi è poso No L'ho bloccata No vabbè No ti prego No Mamma mia Ma mi continuo Mamma mia Stai mangiando in testa Ma finisce sta partita Oppure Con un minuto e 16 secondi Eh vedi Eh vedi Passa un po' Passaggio Passaggio Intercettazione Passaggio no L'hai intercettato No Mamma mia Ma come t'ho visto Che mossa Ancora Ma ormai Va nelle tue mani Senza freni Senza freni Ma sei un pro Giochi da solo Praticamente Ma Anna in fondo È brava Dai Ma io no Cos'era quello qua Eh niente Oh questa volta non me la prendi Eh non ci riesci Eh non ci riesco Non ci riesco Adesso segno di due No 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 Eh no Eh no Se ne passa Siamo insieme Allanziamo Eccola che ce l'ho Ti non lo mette a campo No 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 Non è possibile Mamma mia Per poco però Eh per poco Vai Fai una schiacciata No È possibile È possibile È possibile Poteva essere Ma non è stato È poteva essere Guarda Guarda Ma no Che cosa Intercettazione Mamma mia Ma vabbè Guarda lì 40 punti 40 punti Io direi che Stiamo perdendo di brutto Mancano 20 secondi È inutile che continuate a provare a questo punto No dobbiamo continuare Continuiamo Per esempio Stregatto Due Eh dai Anna Sei e mezzo Lion Non mi do Dieci perché sono umile Sette Grazie Sei troppo buono Quattro Grazie Mi meritavo Due Alex Due Pure Io ho fatto Due punti Red Neanche uno Tre e mezzo Allora Ho fatto passaggi Migliori È vero Beh guardate Dalle statistiche Abbiamo fatto tanti assist Io e te Ho fatto 40 punti Mamma mia Adesso è un altro livello Per oggi Vero ragazzi Direi che ci possiamo fermare È stata carina Fateci sapere Se volete vedere Altre modalità sportive Su Roblox E Lion Out Ciao